Zardali örük zardım mekeni. Menim mekenim. Armiyada jürüp kıyaldan çelim. Özümdün toğumu, öz aylımı varam. Üylenöm, işteyim. Aval kim, gelinçegiminin yerçi okuğa da var arbız. Kaydıp gelsem, ayıl ordunda. Birok, angırağın iyi ayılda bolğanı üç adam. Çoğun önüm, Cunus karı, çoravamdar gana kalışıptır. Eldin bağırı dömöngü betaldı göçüp geçiptir. Emi eldi da çünse olup. Ce bir yolu yok. Ce elektir carığı yok. Toğduğu tötü yolmenin ölbe canım ölbe deyip aran cetken cer tübündeki ayılda yaşağından cadaşsa gerek de. Çoğundur kal, cağı örbe kalıptır. Salam aleyküm. Cünün sabah, salam aleyküm. Cünün sabah. Ha. Dağınız kanday? Bugün gıyla tüzük balam. Ha. Ben sizge... ...gekilik karmap geldim. Ha. Doğru kutuşup kaldır. Ömrünü bereke versin. Münemine kılavuz balam. Ya. Cümünüm sizde... ...kaynatıp içsin dedi. Бирок мунун деле өмүр бою дар болуп бермек беле. Меникин карлык дейт, кекилин айыктыра албайт. Жашай берсин. Кел. Андан көрө кое берели. Кусса учуп кетер. Учпаса жүрө берсин. Андан көрө отко жылынып ал. Мен барайын. Gün de geçtip kaldı. Çorabama da cerdan verişim güre güle. Batsa kayıp getiniz. Ömrün uzun olsun. Hay Sakı. Aylandır. Ha, boldu. Onda öyle tavuz, onda öyle tavuz. Ой, бары бир суу жок. Быйыл колхоздун сугатына араң жатат дейт. Мүмкүн бардыгын арышат. Сакы. Мага бир ой келип турат. Эски арыкты тазалап, булактын суусун бияка бурсакпы? Я. Çoğun önem kandere gün. Agişi ısık suğunu yık bulak deydi. Atı gül tukum da saldırıvaydı. Getkenler kaytıp gelişet. Baştağday da arıgılı üçet deydi. Gelişet, gelişet, kana gelgene hiç kim gelbeydi. Aynen de tüp göndürürüz. Düşünç, Sakı. Akçı uvas yok. Aylavuz kanday olat. Aştan ölüyoruz. Ana, aylandır. Boldu. Sakı. Ben sana koltuk taptım. Ümiyenin dostumu oturduğun arıstan jılgada eşki bağıt. Alda bizdin oyguttan. Anın boyga jetken kızı var. Oşoğu var külmeysin. Ya. Jarayt. Barayın. Кезгезде чоң энем калп эле оормуш болуп калат. Мен да кымтылап кымтып чаркайланам. Чоң энем ишинен күлсө керек. Чынын деле бүбү кишинин өзүн эмдеген күлкөмө эмне? Айыл толу эл бар да, сыр коологондордун баары чоң энеме келишер эле. Чоң энем аларды чөп чары менен, кээде өзү гана билген сөздөрү менен
дем түшүрүбөмдү өчү. Түрүгөн аялга умай эне болуп, сынган сөөктү таңга байыктырчу. Элдин баарын төмөнгө көчүргөндө, чоң энем, бул жер нойгуттардын ата журту. Ата бабабыз маңдай тери менен гүлдөтүп кеткен өрөөндү чөлгө айландырсак, арбактарда, урпактарда кечирбейт деп кетпей коюптур. Эртеби кечпи кеткендердин кайтып келишерине Кудайга ишенгенде эле ишенет чоң энем. Ошон үчүн ээн калган үйлөрдү албарстылар мекендеп алышпасын деп үйдүн өзүн аластап очогунан түтүн чыгарып турат. Алас, алас, ар баладан калас. Бул жерде эмнең бар? Чык бул үйдөн. Жер деген жериңе бар, эл деген элиңе бар. Чык, чык бул үйдөн, чык. Алас, алас, ар баладан калас. Ар баладан калас. Калас, калас, ар баладан калас. Жер деген жериңе бар, эл деген элиңе бар. Бул жерде эмнең бар? Чык бул үйдөн, чык! Я чоро. Оо. Ой арчаңдын алып келчи, калган үйлөрүндө каластап коёй. Арбаң сайкалбайбычы. Дале албастылар менен алышып жүрөсүпбү? Жарыктык десе жөнүнө койбойсуппу? Жашай берсин да мына ээн үйлөрү да. Баары бир ээлери кайтып келишпейт. Келишет. Ата журтун сагынбаган адам болобу? Алып кел. Азыр. Көрсөткөн күнүңө шүгүр. 80ге жашым жетти. Көрөр күн, ичер сууум бүттү менен. Эми сенден суранарым. Жалгыз неберем бойго жетти. Ошону бир жакшы улуктуга жолуктур. Келиним Нойгуттун кызы болсун. Экөөнө көп бала бер. Сакы бабабыздын тукуму көбөйсүн. Амин. Аллоу акбар. Салам алейкум. Жакшы турасыздарбы? Жаман эмес, айланайын. Сизге чоробам салам айтты. Чоробу? Саламат болсун. Саламат. Саламатсыз. Чородон да.
Ал өзі қандай жүрет? Дұрыс әлі. Атың кім айланайын? Сақы. Қату айтпасаң құлақ ұқпай. Кім дейді? Сақы дейді ата, сақы. Сақы? Ааа, біздің чоң атағыздың атындайдыр бай, атыңа найын-найын десе. Чоро саға айтқан шығар, менің атым болса отор. Абыл болса менің қызым Сайра. Жүреме, үйге кірелі. Аттар жақа байлап қой айлап айын. Жолды қиналған жоқсың бұ? Жоқ. Дұрыс. Чоро көбіз бір уақытта демелеу жаныңыз бірге дост болчыңыз. Кейін тұрмышы көбізді екі жақ айдады. Чоро башқа ішінірсі айтқан жоқ бұ? Жоқ, салам әл айтты. Қызымы көбіз елден алыс бұл жерде ешкі бағамыз. Мал деп жүріп өзіміз дағы. Мал барып қалды бақшайды. Бейші оғыр кемпірім өкі өз бұл арыстан жылға да мал бағып жүріп күні өз өтті. Анын көз өткенінде үш жыл болып қалды. Қызым өкі өз қалды. Баса сенің қатының бар бұл? Үйленелік мін? Еш нәрсемес. Сағыш оған жігітке жақшы қолықты табылады. Ешкі бағыш әлбетті қиын іш. Жайығышы да бай артынан қалбай жүресің. Анын үстінде бұл шайтандар тыншы жоқ келет. Бірақ түйісі күні жараша үзірі де бар. Мұның түбіті өсіншілі алтын қабары бар. Білсең мен ешкілерім менен қалқосқа миллион доған сом келеше кейлеміз. Барынан қызығы ақчасынан башқа. Жыл сайын емгек күнгі жүзден ашық ұлақ алабыз. Азыр өз-өздің ешкілері өзді бір қоры болып қалды. Ова-ова. Біз аны түрілі сатып, түбітін тарап сатып дегендей. Оғылым, шенсең өз-өзділе миллионер болып қалдық. Әдігі сандықты көрдің бұ? Ошол тол ақча. Бірақ қаяққа жұмшарды білбейміз. Ата ғанат. Еркек ұғылым болғанда қаяққа жұмшарды білетілі. Емешен кенім әлі бола чоқ күйе олам. Бұ Сайра қызым қап қачан ерге тимек. Бірақ жанағы еркектерің шығыр ауалып, тәтігі чөлді олады кен. Қызым тұрмышқа кетіп қалса, көрген күн мәміне олады. Асыр қыжы кеттерің бұ туаға байласа да тұрбайды кен. Үшінтіп күн көріп атабыз мұрза. Шарды, тақыр көрелік мін? Үшін төлі ешіндерсе көрбе өтіп кетем қо. Гедеу яқа қай бірі келе қалшат? Анам бұл жерді көршкен соң. Үйлер үйіне қатышат. Қиязы жалғыз бой өтем қо. Кешіріп қой жолға шығышым керек. Емін үшін? Үйге барыш керек. Чоң әнем, жүніс ағам, орықшан ағамдар күті өтші. Үші өтің менің қарымағымды.
Мен аларды қарап тастай албайм. Қапа болба. Жақсы қал. Жануарым бечарам, аябай арып чарчаган экенсиң. Эң кайда? Аа, катыгын. Дагы жалгыз келетасыңбы? Бурдан үндү угуп, небере макыр өзүнө колукту тапкан экен, анан экөө жырга ырдап келатышкан экен деп сүйүнүп жүрбөйүнбү? Айланай. А мени сен келдиңби? Эч бир кыз көнбөй койду чоң эле. Кудайдан унут калган өрөнүңө барбайбыз дейт. Кой. Антпе балам, Кудай бизди унуткан жок, ал бизди дайыма көзөмөлдөп турат. Билсең ал дайыма жаныңда. Кудай таалам адамды жаратып, анан бул өрөөндү да биз үчүн жараткан. Ушул жерде ойгуттар турсун деген көп эле каар көрдүк. Ошенсе да бул жер биздики, зардалден өткөн дүйнөдө жер жок. Ай өрүк жөнүндө эмне деп айтышты? Эмне дешсин? Аз жоголтупсуңар. Өтө кургатыпсыңар дейт. Планды көбөйтөбүз дешти. Аз деген эмнеси болот? Кандай болсо, жардамга киши жибербейби? Айтканын кара булардын. Бул жерде болону төрт адамбыз. Анан кайдагы план болмок эле? Өрүк чирип атса, жүрөк оорубайт дейсиңби? Жүр, жүр ага үйгө. Сен турасыңарбы? Сакы. Чөлдөн келип калдыңбы? Тууган туушкан кандай, аманбы? Кудайга шүгүр, аман эсен турушат. Колукту таап алдыңбы? Табарын аба. Табам дечи. Табышың кой. Кеп башкада. Колуктуну бул жерге кантип алып калыш керек? Сенин адам жок, ээн тоого барбайбыз деп атышпайбы алар? Ээн деген эмнеси? А бизчи? Сенин чоң энең, мен, сен тыякта чурачу. Биз эмне
Adam emes be kimsiz? Vay joluñ bolgur dese. Aba. Alarga jer kaldırmış gerek. Balam ay. Bir uçurda biz dağı çoğun yurt bolçuz. Hayıl tolo il. Özünçeli bazar bolup durcu. Emi min tip. Ülkürde üçü kaldık. Ava. Men sizge boya kalıp geldim. Rast kılmadın mı? Jaqşı oldu. Bolbosa ul beşik temini menen sırdayım dep jattım. Rast bolmadı bu. Rahmat. Aman abi, navat, bul, kalba. Ne vereniz beri? Oh, ne verem, jaman çoğun atasını unutmayın. Eme köz, çay içelik. Var bul, böyle konuz, ava. Zaman özgördü. Soğuştan giyin, uşu zardalide. Kız gelin degen jaynap ketken. Biri boy jetken, ay ekinsi jesir. Bar boyduk, barına yer gerek, ayır yok. Ey al uçurda özün bilesin, hazırkıda emes. Noyguttun saltıga tuğu bolcu. Bötön jaktan gelin alçım espis. Özümüzün kızlarda da başka bir ölörgü gerişim espis. Ooo, yaşında ayarlardım gözünden erkek degen uçtu böyle. Buna uçu sağ okşuğunlu cigitler, iki üç tüm katını alıp buturgan. Misalı beni küçüğü bolcu. Oy çorova, kantı böyle. Gelişkenlere gelin derile de kıstalaklar. Noygut'un kızları ilgerteden sulu gelişet. Oy, alardın o katka tındık açı. Kolundan gür tökület. Özdörüm momun, kaya şaytu degen bol boyt. Üç övüyümde suysala basışıp, geçkirgende üç çerge töşök sarışıp, birinden biri kızganışıp, birine biri atandaşa sıylaşıp, mırzam dep kütüp duruş ile kıstanaklar. Ağınız şey. Aşınday, ayem sağa gülkü. Anan ulu göçte dürbeş, koşu göçkün. Bala vakranı, mal candı büt alışıp, а мені боздатып ескі жұртқа таштап кетісті. Сақы, жақшы өтік алыпсың. Рахмат үкім, мұндай өтікті далайдан бері киелі келем. Чоңынем, ертен күгін менен, үміт менен жашаса, чоравам өткен өмір менен жашайды. Ал өзінің ұрысты күндері, Üç ayalı turalı kayra kayra ayta veren. Men danı bilbegen kişi oluğa veren. Anan oşol kayrattu, taz adamdın tağdırına geyip gidem. Alas, alas, arbaladan kalas. Bu zirde yemnen var, çık üyden, çık. Selgile tat! Selgile tat! Ay el yurt!
Dört! Ay! Kaç kula! Selgin atat! Ha! Sarktan kula! Şuna bak! Kaç kula! Tokta şuna bak! Dur! Geçin! Dur! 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 İndir kaçın! Durayım! Sarktan kula! Kula! Selgin atat! İndir kaçın! Ha! Hiti ayavayı sıptırat. Kaşkılı, çeri göçüp giledin. Kaşkılı. Şordu, camurda cürüp soğuk ayavayı diyen turbay bu. Var çöp çar kaynatıp geleyince. Meylim. Bol bayağı kuşka, uşul oru carmaştı da kaldı. Ova, ova. Otura, ova. Dıştan ısa. Otura, turula. Мен батыла келем. Оқтай ғой. Дарты ұйқы менен шығат айланай. Үйіңірден шыққыла. Сел кел атат. Сел! Бұ жаңғыр. Бір жұмаға үйгін өктіп тұмбай төп тұрбады ба? Тоғы жыдай әлбай, қамырдай жорышып, ұлды үйгі өчіп біздің айылдың жартысын басып қалбады ба? Ұшы бір үшіріда, құды жер алдынан шыққандай үреткенін ұғылды. Толы орын тоғын сұды, қандайдыр бір, ұшыл замат, құлағыма үмдір бірі, жоро, бол, Елді ойғыт, қашып құтылысының деп шығыр ағынсыды. Мені үйді ғыдырып, ой ел жұр, сел кел атат, сел кел атат, қаш қыла деп қиқырып чұрқадым. Мен көвелді сақтап қалдым. Абір оқ, онды оған адамдар өліп кетішпеді. Ошын тіп сен аман алып қалдым. Атенеңді көшкі жұтып кетті. Асырда. Оша, айылды басып қалған, ешілген топырақ көз алдында. Ошамдан орып қалдым. Жыл сайын жазды ең бірінші жағаған жамғырда, «Чора бол, чора елді ойғот» деген бір шығыр, құлағыма дайыма болған сейді. Құрғағызға чап келдім. Бешік кеттім әлі дал өзі де. Чөк, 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 чөк. Рас қылбадың байлен айын. Жығашым түк өніп қалбады ол. Ертең өзім дағы керекті жығаш, іздеп шығайым деп жаттым әлі. Құрда мұнауыл жердің бары дәтігіндейлі асқа кен. Сақава тоқты кенім үйізіменен талқалап, өзінің бірінші арығын ұшыл арықты қасыптыр. Бұл ташты мүйізіменен қантып қасын. Башқас бауы жоқ болсадан қансын бәчірі. Ошан айтсам, сақавамдың азырқыдай кетмені бүрегіде болған еместі. Thank you.
Sekelek kezim dele. Çoğ ataman seni tört kılım murda sakab oturuzgan dep ukkamın. Oşon çözül ömüründe emnelerdi gani görbedin eken. Tağdırdın salganın barın götürdün daye. Kıştın kıran çildesinde aptap kaynap darak güldüp meme baylagan deyin. Sen de memelüdün de çay malında kar jaap meme tongso sen de tongdun da. Geletken kim olup gitti ya? Zora jem turbay mı? Zora, sensin baylanay. Gel, gel gel ağay. Baylanayın, barba laylanayın, barba. Jakşı turasın arba. Jakşı, jakşı. Ama sensin bir kızım. Şükürçülük. Kaysı şama alay dep geldi viyaka. Beni mi? Sizler menin jaşaganı geldim. Bir otala bu? Bir otala. Ne vağal oşunsun bolma gaylanay. Zardalı bizden ata jurt. Barıbız uşul jerde tuğulgamız. Barıbız uşul jerde ölüşüz gerek. Dağı bir öncep etken tura. İyiniz su. Tülkülür toğuktan da göğüp geçti. Atayın desem attırbaysın. Oru jırtkışlarını sazayın beriş gerek. Meylçi balam. Alar da kudaydı makuluğu. Rızkısını hoşun tüp terip çeşet. Baldıça mı? Oy, bunun bağırın kim ciddi? Esi çok may. Norus mayramına jeti türlü okat jasalat. Oşoga jetpe kalbay. Sakaba mandai terin ağızıp, ayaba emgektenip, bul jerdin taşın terip, arık çıkarıp, egin egip, mal bağıp, bağbançılık kılıp, Almer oturguzgan eken. Anın tikken örügü azırda turbaybı. Oşol kişi de bolsun dep. Nebireme Sakı dep at koygonbuz. Al kişi bul örüündü güldötüp ketse, biz anın urpaktarı çölge aylandırabız bu. Anın tuğra, baybiçe. Zuğrağa aytıp geldi o. Balki menin baldarım da gelişer. Alar dili men unutuşpayt. Nebirem çay çemek berip atpaybı. Gelişse gana. Çay çemegi zaman emes deçi. Çay çemegin koyup özleri gelişse emkin orusta. Duvanga dün getire toy ötközbeyt bilek. El jurt barda kanday ötközselek. Doğru aytasız baybıca. Mınakey, palo da dayar boldu. Gel hemen koyayım. Alıp gel aylanay, alıp gel. Sonun palo olttır. Paloğun özün okşop suluğu olttır bak. Tur aytasın, zuraday suluğu var beken. Koyunuz çöğür. Gelgenin jakşı bolbodu, aylanay. Men özüm de kursantmın. Sizlerge koşulup, Noruzlu mayramda oltıram. Aylanay. Ategil jakta, mınday salt sana, ne bağın otulgan. Alsanar. Alsan artamaktan. Alğıla. Sağ albaysın mı? Bismillahirrahmanirrahim. Ben özümden bunu deva salmağa mesmin. Caman emes pekene? En jakşı olup duran. Abda şirin bortur.
Эми сен биле. Өтімілі ұқмышы болып қалдыға. Өлі парчыдай болып десем? Қолықты сәлі жоқтау айқыштым. Ошын айтсам. Алас, алас, арбаладан қалас. Бұл жерде емнен бар. Кет кіре бұл жерден. Кет, кет. Алас, алас, арбаладан қалас. Қар қалын түшті, қыш қор болды. Ошоқ арабай қысырақ жалды қалды. Қыз емчекті қалды. Бос тоқты ұйрықты қалды, жерге түшін бере көр, елге тұнштық бере көр. Омин! Омин, Аллаху Акбар! Қана сақы, баштады қанда. Бия қаташты. Емін салса олады. Арлаштыр. Бояқтың өң өспес үшін үш күнтіп қосақ жақшы олады. Ене? Ие. Бұдайдың өңгенің көрші. Оо. Жақшы өніптір. Үйге алып барып қой. Кешінде жан шабыс. Бақ. Сағым не керек? Қорқпа. Қорқпа, Зура. Бұл мен шоромын. Мен. Ой, әке жүрегімді түшірдіңіз. Хух, азыр кейініп,
çırak çandırayın. Jo-jo, turba. Jata ber. Oğul kuyake. Bu emdeğiniz. Mınday da siz emez. Men eva gila unutup kalgamın. Antasır. Ökökisten esteyibiz. Koyunuz çöke. Uyat emez be. Yine kılıp çatas. Koyunuz. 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 Oşul okuyadan giyin. Көп көчөйүн эл мени биздин куткаргыч, биздин сактагыч деп жүрүштү. Бирок бара-бара турмуш өзгөрдү. Адамдар кайгы, муңун унутту. Анан азаздан менин чоро сактагыч, чоро куткаргыч атым өчүп, чоро апенди. Чоро жинди дешке өтүштү. Адамдар төмөн түшүп атканда, адамдар жок, мага жакшы болот го деп ойлогонмун. Азыр болсо ошол элди сагынам. Аял затын сагынамын. Көрсө жалгыз бойлук баарынан жаман тура. Мына 10 жыл болду. Bir üyde kokolay başımın. Men de özüm menen özüm men. Oğlumdu üylendirdim. Kızımdı küyüge verdim. Gelinime jakpadım. Küyü balama batpadım. Акыры тоо келге салып силер жака жүрө бердим. Абдан жакшы кылыпсың. Эмибиз бирге жашайбыз, бири бирибизге жөлөк болобуз. Байкуш жетимдер. Бул жерде баары жетимдер. Сакава. Кагылайын ата бабалар. Силердин күнбөсүңөр көрүштөн кайланды го. Биз силерге татыксыз болдук го. Кечиргиле айын арбактар. Кечиргиле кагылайын арбактар. Жаткан жериңер жайлуу. Топурагыңар торку болсун. Омин. Аллаху акбар. Таштан кызы Зуура. Акмат уулу чороону кабыл туттуң бу? Туттум. Биздин чоро кичине оорук чал. Билем. Мен анын оорусуна даба табам. Азабын азайтып алпештеп багам. Өркөнүң өссүн кызым. Акмат уулу чоро таштан кызы Зуураны кабыл туттуң бу? Туттум. Туттум аба. Өмүрүң өткөнчө коргулбай, көңүлүн оорутпай багасыңбы? Мен ага камкор, мээримдүү эр болуп берем. Эми ыйык булактын суусунан уурдагыла. Ошол сууну ичкендин баары силердин ыйык некеге күбө болушту. Эми өкөңөр эрди катынсыңар. Узак жашап, бактылуу өмүр сүргүлө. Көп балалуу болгула айланайындар.
биздин ойгуттун уругун уланткыла. Айтканыңыз келсин. Амин. Көрсөткөн күнүңө шүгүр. 80ге жашым жетти. Көрөр күнүм ичер суум бүттү менин. Эми сенден суранарым, жалгыз неберем бойго жетти. Ошону бир жакшы колуктуга жолуктура көр. Келиним Нойгуттун кызы болсун. Экөөнө көп бала бер. Сакы бабабыздын тукуму көбөйсүн. Амин. Аллах акбар. Ой. Ойгондуң байла анай. Тура кой эми. Тура кой, алдыңа кетейин. Бүгүн чөлгө кетишибиз керек. Эң баса, түндө түш көрдүм. Түшүмдө биздин бейинин жанында бир бейтааныш айгыр турат. Айгыр тур экен. Маңдайында апакай кашкасы бар экен. Буйурса, улунду болосуңго деп койдум ичимде. Эх, кымыз ичип жыргабайт белек, э? Жатасыңбы? Жат, жата бер. Жатып күчүңдү жыйна. Бүгүн бул бешиктерди төмөн түшүрүү керек. Эмне баргың келбей турабы? Жок, баруу керек. Бул жерде балдар жок. Бешиктер жайдак тура береби. Балдар келгенде аларга да жасап берем. Жат, жата бер. Сакы. Көгешкин улагын салып койчу. Азыр. Коркпо келе саадасы. Чурга. Thank you.
Сырғаны дағы ұнұттың балдыңа кетейін. Азғын келбейт. Аны білем. Бірок бұл бөлек ақ тілегі үшін алдыңа кетейін. Ошондықтан балам ала жүрч. Ес алдың бе? Төмен көчкен сайын чоңынам келін алып келе көр деп тілейді. Ұнұтса ғана, ұнұтпайды. Ал кеші менің сырға салар адам бар екенін білбейді да. Бірок мен аға сырға сала алмаймын. Салам алейкум. А, Сақы, қандайсың? Жақсы. Базарлап па? Ә? А, жолың болсын. Аласыз ба? Рахмат, керек жоқ. Аласыз ба? И. Мен сені сум елітейін. Алтынай. Сақы, қандайсың? Саламатсың ба? Үйлендің бе? Жоқ, әлі. Баса кемпір шалдар. Шоң қызмаға орын. Азыр, азыр, азыр. Жақшы тұрша. Кемпір шал. Құдай шүгір. Дұрыс әлі. Маған мына ұшым дұра берші. Ұшыну? Е? Ең ой чайланай. Бұ деген қар адамдарға. Аны көрім өдінен алдайсың ба? Мен қар адам қалып отым. Сенің шоң атан Жұнысқа. Жалғыз аға қиын болса керек. Бәлкім аға жардам керектір. Қиын. Бірақ ал жалғыз емес. Дайыма біз менен. Қадырыңыз жан болсын. Білесің бе, мен кішінекейімде де төмен көшіп кетпедік біле. Мұшымды менден белек қылып берсең. Мұна мұның бар, чаң атаңдың ақшасы. Білсен аға, садақ емес, қайырымды олық керек. Жақшы болды. Көрбі көлімі қанша болды. Тұғыр әлі 5 жыл. Бұл жаққа қайықтан түш келдің, е? Райцентрден сенің бұл жерді кәнің ғойлы қайырылып қалдым. Қайырылғаның соның болған екен. Қонақ болып кетемі. Жүр ала шықы, чай қой.
Кел атшат. Кел атшат. Зардалиден кеткен эмес турбайсыңбы? Зерегесиңби? Айла жок. Кары картаңдарга да көз болуу керек. Анын рас. Зардалини унутууга болобу деги. Чынында биздикиндей кооз жерди табуу кыйын. Өрүк зарларычы чытырманты койду. Бир үй менен бир үйдү бириктирген чер жолдорду айтпайсыңбы? Өрөндөткөн балалыгын бүлбүлдү эсимен чыкпайт деп ойлойм. Айгүл тобаса эсиңдеби? Айгүл тозар да эсимен чыкпайт. Шаарда турганымда түшкү да кирчү эле. Сурма комбинатында күйөө менен иштөөчүмүн. Экөөбүз таңертең менен ишке кетип, күн батары менен биздикинде арак ичип чыр чатак болуп жатчу. Ошентип турдук. Көрбөгөнүм калган жок десем да болот. Кудай жалгап бала болгон жок. Жебир оңолоюн деген ой болсочу, чыдай албай кышта кетип калдым. Райхан. Мынаны көрдүңбү? Жараша деген. Болбойт. Сырганы көңүлүң тапканга бересиң да. Сага жарашат дедим го? Жок. Энеңе менде жубан керек эмес, башка керек. Энеме дал сендей келин керек. Чынын айтканда оюмда сенден бөлөк эч ким жок. Мени менен жүр, Райхан. Жөнү сабам никебизди кыят. Энем болсо дуван чакырып той берет. Thank you.
Ha, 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 ha.